Mông anei kâo bơni kơ bi bang mĭt wa ing ƀuôn sang khăp ing tơlơi anei ih ƀuh kơ tơlơi knŭk kna Yuăn Cộng sản Việt Nam. Ñu mâo sĭ plư kơ ană ƀuôn sang plei pla kơ ñu pô, leh truh djăp čar. Mơ̆ng anăn pia truh pơ anih Hàn Quốc, Trung Quốc, Thái Lan, Philippines, Myanmar. Lu ñu mđuĕ hiu kơ ană plei pla kơ ñu pô. Yua kơ lĕ. Yua anăn tui ñu mplư ñu lĕ lĕ dah kơ nao truh pơ dih, mơi brei ih hiăp glaĭ, leh anăn mă bruă công ty anei công ty dih, mơi giới thiệu brei ih. Yua anăn hơnei mơ̆ng thế giới hơnei lĕ arăng thâo kơ čar ƀuôn hgŭm. Tơ mă bruă ta ñu, arăng yap kơ ñu lĕ jing sa čô pô lăn čar sĭ mnuih. Leh dơ̆ng lu čar mkăn. Kơ lăn čar Việt Nam, hơnei ñu ngă lu tơlơi soh mkăn dơ̆ng. Anăn mơi brei ih hmư̆ kơ ană ƀuôn sang ur krao kơ tơlơi sĭ ană mnuih anei. Kơ pơ anih yua Trung Quốc với Hàn Quốc, ñu pia kơ ƀuôn sang plei pla kơ ñu pô. Chấm dứt bóc lột sức lao động. Hủy bỏ nuôi lấy tư nhân. Anei ƀuh mĭt wa. Quyền dùng trực tiếp chính phủ với chính phủ. Dạ có, em qua đây đi hết hơn 6.000 đô ạ. 6.000 đô vậy. Ở làng em thấy người ta đi thì em cũng đi theo chung cả làng thì người đi nước ngoài cũng đông đấy. Thế rồi em cũng hỏi mọi người đi công ty nào thì người ta chỉ thì em đi. Dạ, qua rồi là không liên lạc được với môi giới ở nhà nữa anh ạ. Em không biết đó, họ nói lúc trước khi đi á, thì họ nói là qua đến nơi thì báo cho họ. Nhưng mà qua đến nơi rồi vì công ty vừa mới đến là em đã biết công ty em qua là làm việc không ổn định và tất cả mọi thứ đều áp lực á. Nhưng mà em gọi về hỏi môi giới để vì sao em đưa em qua công ty như thế này thì gọi điện về họ không trả lời. Yua anăn ih ƀuh yơh, bi bang kơ tơlơi hdĭp Cộng sản Việt Nam, kơ ñu thâo lợi nhuận kơ ñu pô đuč mĭt wa. Ră anei hơnei ñu mplư ih thâo ñu mplư dê mă mơ̆ng 17, 18 thŭn. Ñu mă bruă. Leh dơ̆ng nao sut ka, nao mă sut čar êngao. Sut ka ñu mă bruă kơ čar êngao đa truh Ả Rập Xê Út hơnei lĕ lu kơ ană plei pla ta, ƀu djơ̆ riêng kơ ƀing Yuăn, wăt kơ ană Jrai ta lu mơh. Nao mă bruă đa ket klĕ pơ dih, ƀu dưi klĕ ôh. Leh dơ̆ng đa sĭ drei đa djiê hĕ, ƀă čar arăng ih đa. Yua anăn mĭt wa. Yua anăn tơlơi anei mơi brei ih ƀuh rup tơlơi video kơ ñu ngă anăn lĕ hiam pă. Kơ tơlơi knŭk kna Cộng sản Việt Nam anei, arăng dôk lên án ti ñu, arăng tưm kơ tơlơi soh ti ñu lĕ yua ñu ƀu pơkra ôh kơ tơlơi soh ñu lĕ, ñu soh tơlơi phiăn buôn bán người. Leh dơ̆ng buôn bán tuổi thanh niên, kơ ƀing phung ka truh thŭn ôh, nao mă bruă kơ čar tač êngao. Leh mă bruă hiam pă, mâo tơ ñu čar arăng leh mă bruă ñu sĭ mnuih mơ̆ng anei lĕ, kiăo tui ñu lĕ 40 triệu hlăm sa blan. Samơ̆ anăn lĕ 20 triệu kơ ñu, 20 triệu kơ pô mă bruă. Ih ƀuh yơh. Knŏng ñu dôk hă anih đuč Yuăn lĕ ngồi mát ăn bát vàng. Tơ anăn yơh. Tơm ƀing ñu quan tâm mơh anăn, tơm ƀing mâo quan tâm lĕ, tơng kông ñu ƀă yâo anăn ƀing mĭ ma. Ñu yâo kơ kông lač mang mơh. Anăn kah ñu thâo quan tâm tơ ñu ƀơ̆ng tơ anăn. Pơ ƀing mnuih đuč đač, ană plei pla đuč đač lĕ hiam pă ñu ngă. Ñu sĭ thẳng kơ arăng tăm yơh. Brei anei ngă hlŭn ƀu mâo mơ̆ng đŏng mơ̆ng thâo ôh, truh čar arăng dih. Leh dơ̆ng brei kơ mă bruă kơ gĭr, mă bruă kơ mâo prăk kah đơi dŏp klĕ hĕ. Ih ƀuh yơh. Yua anăn tơlơi bi bang knŭk kna Cộng sản Việt Nam hơnei lĕ lu kơ ană ƀuôn sang ñu hil kơ ñu mơh. Leh ka ƀu yap ôh. Ñu ngă msĕ plei pla mơ̆ng tơña Đêga ta, wăt tơ ñu pô, ăn tơ soh mơ̆ng kơ tơlơi anei. Yua anăn mĭt wa. Anei ih dlăng tơlơi ană ƀuôn sang ñu ur krao ñu pơdah anei lĕ anăn. Tơ ñu pơhiăp anei. Tôi thắc mắc chính phủ Việt Nam có phải là một chính phủ phục vụ vì dân, phục vụ cho nhân dân hay không? Nếu đúng như vậy, thì tại sao những người lao động đến từ các nước như Indo, Thái Lan hay Philippines, họ chỉ phải trả mức phí từ 1 đến 3.000 đô? Còn người lao động Việt Nam chúng ta phải trả mức phí cao ngất ngưởng đến như vậy? Hay chỉ là chính phủ Việt Nam là một chính phủ chỉ biết quan tâm đến thuế phí, chỉ biết tham nhũng, o ép người dân, chỉ biết bắt tay với những công ty môi giới bóc lột và hút máu của người lao động? 共同决定。 共同战斗，共同决定。 停止剥削劳工。 停止剥削劳工。 废除中介。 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 直接聘雇。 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 Yua anăn tơlơi bi bang bruă kơ ñu ngă anăn lĕ hăng tơlơi lu mta tơlơi ñu sĭ mlia kơ ană ƀuôn sang. Anăn sĭ ană ƀuôn sang ñu bi lĕ mă kơ ană plư kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Đêga dơ̆ng ră anei. Anăn ih dlăng ah, kơ mơi brei ih lŏ dlăng kơ tơlơi rup hăng tơlơi video anei. Leh dơ̆ng anei dơ̆ng lăn dơ̆ng kơ ană ƀuôn sang tăm sĕ mơh, ñu mă sĭ mơh, wăt kơ anih Bình Thuận. Lăn anăn lĕ pơdai ƀiă ƀlĕ lĕ mơh. Yua anăn ñu ƀu brei kơ ană ƀuôn sang, yua lăn, lăn glăk tranh chấp ñu lĕ lăn knŭk kna kơ ñu pô. Pơ lăn knŭk kna mơ̆ng rah dih, jih ñu ƀu lĕ lĕ. Săm truh ară anei tê kiăm lĕ leh. Yua hiăm pă, ñu brei rơdêh anei čŭ, ñu sĭ, tăm lăn anei jing sĭ knŭk kna kơ Trung Quốc. Blei lăn ñu anei. Ƀu brei kơ ană ƀuôn sang can thiệp, anăn ñu brei kơ ană ƀing cơ động công an, ñu wê tuai gah anăn tăm hlei nao vùng anăn lĕ ñu čăm. Lu ñu ngă, hăng tăp năng ñu pnah hăng phao anăn ñu ngă. Yua anei ih dlăng mĭt wa, mơi brei ih ƀuh rup anei. Anei, anei, čŏk anăn yơh. Ih dlăng mĭt wa. Tơlơi ñu čŏk, mơ̆, tê glăk, ƀlĕ, Yuăn pia trâu ƀơ̆ng anei. Không đền bù thỏa đáng nha, không có chủ đầu tư, không giao chủ đầu tư tư nhân. Thương lượng với dân theo đúng chủ trương chính sách của Đảng, nhà nước. Mà tỉnh này, tỉnh Ninh Thuận này dám cấu kết với lại công ty tư nhân là bất động sản Thành Đông. Cưỡng chế phá ruộng vườn của người dân để mà chia lô bán nền là vi phạm. Anei mĭt wa, dlăng yơh. Tơlơi hdĭp kơ knŭk kna cộng sản anei. Ƀing ih lĕ hdĭp hăng knŭk kna cộng sản mơak, leh tơlơi đuĕ hiu, tơlơi pui ƀơ̆ng, tơlơi đĭ ƀiă ih lĕ ih dlăng yơh. Ñu ngă, ih ngă bi blang, ñu čŏng bi blang ih mơ̆ng pla, ƀiădah ñu trŏ ƀiădah ih mơh. Ih ngă pdê ñu čŭk pdê ih mơh. Si ƀai lĕ đĭ ƀiă lĕ. Ih dlăng yơh. Gah anih Bình Thuận, Tháp Chàm. Cưỡng chế ruộng vườn đất đai của nhà dân hộ 8 Dù khu K1, phường Thanh Sơn, thành phố Tháp Chàm. Chia lô bán nền siêu lợi nhuận mà không có cho nhà đầu tư thỏa thuận với người dân theo đúng chủ trương chính sách của Đảng và nhà nước. Anăn mĭt wa dlăng yơh. Kơ tơlơi hdĭp knŭk kna cộng sản Việt Nam, ta ƀuh leh. Chính phủ là nêu rõ ràng. Dự án kinh tế, phát triển đô thị á, chia lô bán nền là phải, chủ đầu tư á, là phải thỏa thuận với người dân. Mà tỉnh Ninh Thuận này á, bắt tay với nhà đầu tư là công ty bất động sản là nông. Chia lô bán nền, cưỡng chế cướp đất của dân. Anăn mĭt wa, lah ƀuôn sang ƀuh kơ tơlơi hdĭp kơ Yuăn anei. Không đúng với lời của Bác Hồ dạy. Không được làm chính quyền á, không được tiếp tay làm những gì có hại cho dân. Mà phải làm những gì có lợi cho dân. Ở đây chính quyền tỉnh Ninh Thuận á, và thành phố Nha Trang tiếp tay với nhà đầu tư, cưỡng chế cướp đất của dân, chia lô bán nền siêu lợi nhuận. Đất này, ruộng này là của 8 Dù hàng trăm năm, không phải là ruộng của xã viên, mà không thỏa thuận với người dân, ra tay cưỡng chế cướp đất người dân, chia lô bán nền, làm hại dân, không theo lời của Bác Hồ. Leh thâo Bác Hồ, Bác Hồ msĕ mơh găp ñu, ñu lợi dụng Bác Hồ, ñu lĕ Bác Hồ kơ dji sui leh. Tui Yuăn Bác Hồ mơh ñu lĕ ƀuh yơh. Jing ñu sa đảng leh, či thâo plih mĭt wa. Ih dlăng yơh, bi păng kơ blŏk ngă ñu, ană ƀuôn sang ñu tuh ană Bác Hồ dih, ñu lĕ. Anăn dlăng yơh, kơ tơlơi knŭk kna Yuăn ngă dơ̆ng ană ƀuôn sang, wăt mơ̆ng anăn djuê hret pô mơh. Hình ảnh mà không còn tính người nữa. Làm việc không có lương tâm, không. Ôi dạ, hình ảnh không còn tính người, làm việc không lương tâm. Anei ñu, yang tơ ƀuôn sang, ih dlăng yơh, bi păng blŏk kơ ñu ngă. Kiểu như là thu hoạch xong rồi là làm. Yua anăn bi păng, ană čư̆ čan ta mơi brei ih dlăng rĭm mnĭt mmông grăp lĕ kơ knŭk kna Yuăn anei. Ñu hiăm pă ñu jing. Leh hiăm pă ñu tlưh. Yua anăn ară anei, ñu čŏk hma pdê, pơ hma pdê yơh ană ƀuôn sang tuh jăk kơ ñu. Ñu ngă công an prăk pă ñu mă, ih mă prăk ană, ƀing knŭk kna ñu. Knŭk kna mâo prăk ană ƀuôn sang mơh tuh jăk ñu anei yơh. Pô ñu prai hĭn lŏn anei hiăm pă ană ƀuôn sang kơ lĕ. Tui mơh, mâo mơh tuh jăk ñu dơ̆ng. Mông anei ñu tlưh ñu pô mĭt wa. Mông anei hlâo bi mông leh, kâo bi păng mĭt wa, yang tơ ƀuôn sang khăp, yang mơ̆ng mnĭt mmông, mơ̆ng mđung đĭ, lu hloh dơ̆ng.